Cozah nawlngeih lonak kha an i cawn i Korah bantukin Pathian nih nawlngeihnak a pekmi hna pawl hruaitu kha an doh ciammam hna i cu an dohnak ruangah cun an thi tiah Korah le a hawile pawl kong Biakam Thar zongah a vun langhter. Korah cu nan hngalh bantukin Moses chan lio i caan a rak hmang vemi a si. Nan hngalh bantukin Egypt ram in an chuah tikah Moses cu miholh aa si dawh a si. Amah aiawh i biachimtu dingah Aaron cu thim a si. Sinain Korah nih khan a zoh lengmang ve tikah Moses lawnglawng bia chim peng. Ni ah taka zei paoh ah Moses lawnglawng, Moses lawnglawng, Moses lawnglawng. A ruah ei a timi cu Moses kanmah zong hi mithiang lawngte dawk kan si. Nangmah lawng nih hin Jehovah Pathian aw le aan hi ka thei rua te ruat hlah. Biachim kan duh cio. Nangmah lawng nih bia na chim lengmang mi hi nangmah nawl rumro in kan hruai hlah. Tiah a ti a doh ciammam i amah nih a doh lawng kha si loin mi kha phasap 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 tiah Moses cu ṭhua tuah hna usih. A va sawm ve hna i minung 250 sawm a sawm khawh ve hna. Minung le minung 250 sawm khawh ve hna i cu group nih cun Moses an do ciammam i nangmah lawnglawng he nei ti fim tuk nangmah nawl lawnglawng in na kan kalpi nangmah idea lawnglawng tiah an doh ciammam i Moses nih cun si si ko Pathian hmaika chuak hna usalaw raithawinak rianghmui kan khang hna lai nan group vialte kha va au dih hna u a ti va au hna i 245 cun i pum i rimhmui khang thawi pek dingah biakṭheng hmai an dir i Pathian nih Moses kha i thawn u makha hna minung 205 kha naih hna hlah u ka hrawh dih hna lai i an ṭhih ve sual hna lai ti a van thawnter hna i an umnak vawlei kha a kahter i mah cun an thih ni bak ah an ruak fim dih a si. Vawlei tuanbia ah vawlei kak nih a dolh timi hi mehi Korah le a group pawl hi an rak si. Pathian minung hna Pathian nih chiti a thuh i nawl a pekmi hna doh le nahchuahnak ngeih hi cawnpiaktu hmaan lo nih an rak zulhmi a si ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Korah bia ka vun duh tukmi cu kan zatin kan thiang dih cio ko a hmaan ko. Israel mi vialte cu Pathian mithiang lawng te an si. Makha Pathian mithiang lakah khan dawkaw hruaitu dingah Pathian nih rian a khinhmi hna hleice khan um cu. Khrihfabu lak zongah hin mithiang piangthar paohpaoh mithiang lawngte kan si cu. Makha mithiang vialte hruaitu dingah khan dawkaw Pathian nih rian a khinhmi hna hruaitu kan ngeih hna cu. Makha hruaitu biangeih kha Pathian biangeih dawh a si cu. A ping an kan kalpi si Pathian nih anmah kha dan a tat te hna lai. An ana le nawlngeihnak kha luaitung san hmanh cun Pathian nih dan a tat te hna lai. Nin Gracie pastor rian a ṭuanmi hna hi U Thawng ti dah lo cu ka nau le tete an si. Training zong in ka nau le an si. Kumkhua zong in ka nau le an si. A hlan i ka hnu ah ka zultu tete an si. Sinain nihin ah pastor an ṭuan tikah kei ṭuanvo ka ngei lo tikah an hnu tein ka zul ko hna. An kong ah lung ah a sin cawn zeitik hmanh ah biachim lo ding hrimhrim kha ka thinlung put a pih bak si. An dirhmun kha ka respect. Ṭhu an ka ti ka ṭhu, pangken ten ka chia se ka ṭhu ko. Pa nih ka timi hna pawl kha pangken an ka chiah zongah dai tein ka ṭhu ko. Phungchim an ka ti se ka chim ko. Anmah nih idea an ka cheuh, an ka hal lo poah ah zeihmanh thelhnak nawl ka nei lo. Ma cu pei upat cu si cu. Anmah cu ka ngam tuk hna hmanh ah minung biachim in ka ngam tuk hna hmanh ah anmah rian a khinhtu hna Pathian ka pei ka ti cu. Hallelujah! Cun cun Pathian nih rian a khinhmi hna, Pathian nih ṭuanvo a pekmi hna minung respect hi a rak biapi taktak ti hi nan sinah chim. Minung cu chan le caan cio si i anmah le an chan le an caan i Pathian nih ṭuanvo a pekmi hna chung paoh ahcun anmah le kan ti ning tein kal kha a ṭha bik a si ko. Amah balte a palh tukmi thil an va ti tu ahcun dawtnak he a cian zong cu kan va pioh. Caan zong cu um men hnga nain a tlangpi thu ahcun Bawipa nih ṭuanvo a khinhmi hna, nawlngeihnak tang te um hi Pathian minung hna nih kan ngeih dingmi kan ziadawh taktak a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. A cheu cu rian dinh kan thiam ti lo. Rian dinh kan thiam ti lo i kan rian ai dinh cang hnu zongah kan i dinh kha kan i philh. Rian dinh thiam hna fim dawh si cu. Si ti lo hnu kan cun si ti lo kha dawh kaw si ti lo nun kha dawh cawn a hauh cu. Si lio ah si a si bantukin si ti lo hnu ah cun si ti lo nun zong hi cawn chih a hau. Pathian minung hna, Pathian minung a simi hna nih cun an hruaitu mithmai le hangthlumter hi an rian ngan cem ah an i chiah tawn ti hi thazaang pek kan duhmi hna a si. A cheu member cu Khrihfabu dang va kal tawn i a cheu member cu an pa thiam hna i Mexican pastor te a chim thiam tukmi hna member ka hmuh nakin a ṭhin ka ci ngai hna. An va chim thiammi hna zong khi zeitheng khi cun va si lai lo cu. Sinain anmah kha Pathian minung an si caah an sia te kha sang bik bak le nawl ngeih awk bak an ruah hna i kha bantuk member kha Pathian nih thluachuah a pekmi hna cu an si. Voikhat cu Khrihfabu pakhat ah keimah he crusade tuah dingin agenda voithum voili ka chuak. Ka chuak kan hnu ah khan an member pawl nih khan an ka chimh ṭhan i Cuai cung tum nih crusade kan tuah ve so ṭha ko ee tiah khan agenda va chuak. An vai i ceih tawn, an vai i ceih tawn. A donghnak bia phi in chuahmi cu pastor kan ngei cio an ti. Ma cu pastor kan ngei cio timi nih cun a tei peng i ma cu hna Khrihfabu cun voikhat hmanh ka lut kho rih lo. Ka duh tuk ma kha hna Khrihfabu lungput kha Ṭha ngai. A ruang cu a hohonak khan anmah le an pastor te an cawisanmi hna le Pathian biachimtu i an chiah hi a sunglawi taktakmi a si. Pathian minung hna cawnpiaktu hmaan lo pawl i an zulhmi lamthluan cu zumhnak i Pathian lungton si loin tuahsernak i Pathian lungtonnak lam kha an zulhpi hna i lungmawng vialte kha thihnak lam lei ah an kalpi hna. A pahnihnak cu a hmaan ti an hngalh ko buin zeidang zeidang ruangah hin biatik biatak kha an kaltak i vawlei par a tlan i Bawipa rian zumh awk tlak loin a ṭuanmi tampi an um. A pathumnak cu Pathian nih nawlngeitu nawlngeihnak he hrimhrim paoh doh ai ziakmi nangmah lawng nih na nangmah lawng nih na nangmah idea lawng na si ti doh huam hrimhrim mi hi rak um ve a si. Cu hna cu cawnpiaktu hmaan lo pawl kan hngalh hna nakhnga ding ca i warning peknak ah Judas nih hi minthang pathum hi Baibal ca chungah a tarlangh i Ni pumpak kan nun cio zongah hin hi bantuk kan nun a si lo ding hi thazaang la cio dingin thazaang pek kan duhmi hna si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangthat in ko seh.